Mwaramutse. Mu gisata kijejwe amakori n'amatagisi hari ivyegeranyo amashirahamwe ategerezwa gutanga kugira urwego rujejwe amakori n'amatagisi rubashe kumenya neza ingene ariko arakora. Kimwe muri ivyo vyegeranyo ni déclaration des revenus des sociétés. None isigura iki? Déclaration des revenus des sociétés ni icegeranyo ishirahamwe rishikirizamwo ibikorwa vyaryo mu buyobozi bujejwe ivy'amakori. Ico cegeranyo kiba kirimwo amafaranga ryinjije, amafaranga ryakoresheje, résultat comptable na résultat fiscal y'iryo shirahamwe. Ico cegeranyo gifasha kumenya ko iryo shirahamwe ryungutse mu mwaka uheze, mbere n'igitigiri c'amakori ritegerezwa kuriha. Amashirahamwe ahamagariwe kuriha iryo kori no gutanga ico cegeranyo imbere y'itariki 31 Ntwarante ku mwaka ku rwego rujejwe ivy'amakori n'amatagisi. Muri bisigura ikikurikira tuzorabira hamwe ico arico résultat comptable. Murakoze, naho ubutaha.